Hk'e k'o chi teˇ lawn lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน k'oˆ ve cawˬ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ choˬ paˉ awˬ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpu yehˇ k'ai tuˬ ve งบประมาณ teˇ hpaˍ jeˬ cheˆ taˍ peuˬ law mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon yehˇ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo เงินดิจิทัล le teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ le, chi ve yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpu งบประมาณ hk'a peu-eˬ 112,000 laˬ le yehˇ tuˬ awˬ pon jeˬ cheˆ taˍ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh hpu chi teˇ diˬ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน cawˬ taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ aˬ laˬ hk'e 14 laˬ g'aˇ hpaˆ ve chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ le เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ le chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'a dehꞈ na mehˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ awˉ lawˉ g'a tuˬ law mehˍ le เงินดิจิทัลวอลเล็ต le. Hk'e k'o ลงทะเบียน ve chi lehˬ 9 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui งบประมาณ te-a ve 112,000 laˬ ceˇ le ngaˬ hui โครงการดิจิทัลวอลเล็ต chi teˇ hpaˍ le yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ chi hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve งบประมาณ hk'a suh le yehˇ g'a mi g'a tuˬ awˬ pon le 9 ha pa g'uˇ suhˍ naˉ le haˆ g'a ลงทะเบียน tcuh tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o 10 ha pa law k'o 2568 hk'awꞈ ve งบประมาณ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e ve naˉ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน cawˬ taˍ ve teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ le 10,000 baꞈ ve chi le awˉ lawˉ chi teˇ moˍ htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le โครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต k'oˆ ve naˉ le chi hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ ve งบประมาณ awˬ hk'aw lo g'aꞈ mi tcuh tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o piˇ k'ai tuˬ ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le 14 laˬ g'aˇ le 14 laˬ 980,000 g'aˇ cawˬ ve law. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน cawˬ taˍ ve chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ ve hk'aˬ htaˆ taˍ piˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ jeˬ daꞈ chehˇ lawˬ le. Hk'e k'o ha pa suhˉ 9 nyi 7 ha pa ve awˬ yanˇ law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ le awˉ lawˉ piˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn jeˬ daꞈ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ jeˬ cheˆ liꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Daꞈ jaˇ ve sa taˇ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ. Le peuˬ laˇ htaˇ g'a jaw leh cawˬ hk'awꞈ maˇ k'awꞈ caˉ g'a ve teˇ moˍ law k'o maˇ g'a heꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw aꞈ ceh tiˉ le เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi teˇ moˍ aꞈ ceh tiˉ piˇ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh-a ve hk'aˇ suh awˬ hk'aw lo geh-a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o aˬ laˬ hk'e 50 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ le. เงินดิจิทัลวอลเล็ต k'oˆ ve hpu teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ chi awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ awˉ lawˉ peu teˇ pfuhˆ chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo aˬ laˬ hk'e 15 laˬ g'aˇ le, 14 laˬ 980,000 g'aˇ hk'e cawˬ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ pfuhˆ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ ve 2567 hk'awꞈ ve pi งบประมาณ hk'aˇ suh g'aꞈ mi tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, sa taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ chi hk'e hto laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi le vuiˬ maˇ g'a ve aˬ ma le, le awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve shuˉ tzuhˬ teˇ hpaˍ le แอลกอฮอล์ cawˬ taˍ ve naˆ tsuhˇ awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ vuiˬ maˇ g'a ceˇ. Le nyiˇ moˍ teˇ moˍ le naˍ manˇ maˇ pa g'a ceˇ mehˍ. Le naˍ manˇ maˇ pa g'a ceˇ. Hk'e te leh online hpawˇ mawˇ vuiˬ ve kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ kiˇ shawˍ ve nyiˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ vuiˬ caˇ vuiˬ yehˇ tuˬ ve le caˬ hk'a le aˉ boˆ hpaꞈ teh le โทรศัพท์มือถือ kaꞈ vuiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi ve kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ pfuhˆ chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ a k'oˆ ve law le teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ naˉ le, hpu g'a ve maˇ heˆ mehˍ, mawˇ pa g'a ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ.